Selâm aleyküm, ürmetli halqım! Biz bu merasimi başlamaz ögüne bir eki bir duadan başlaycaq. Birinci duadan ögüne bu Ahtem bu Ahtem Aziz qorantasından, soñ Nariman Celâlnıñ nesine tez vaqıtlerde bular da qorantasına qaytıp kelip qavuşsınlar, bizim bizim sıralarda bile otursınlar. Endi duayı başlayıq. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nestaîn. İhdina sıratal mustaqim. Sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi dâlin. Amin. Selâm aleyküm, aziz dostlarımız, sevimli vatandaşlarımız! Bugün biz Halqara ana tili kününe bağışlanğan qırımtatar tilinde dörtünci onlayn imlâmıznı keçiremiz. Bugünki imlâmız evelkilerinden farqlana, çünki yanımızda bizim aziz dostlarımız Nariman Celâl, Asan Ahtem yoqlar. Sentâbr ayından belli uydurılğan qabaatlavlarnıñ esasında olar apishanede bulunmaqtalar. Zanımca, olarnıñ eñ büyük qabaatı bu, halqımızğa sadıqlıq, Vatanına sevgidir. Şunıñ içün bugünki onlayn imlâmıznı biz Nariman Celâl, Asan Ahtem, Aziz Ahtem, Rusiyeniñ çeşit yerlerindeki apishanelerde bulunğan episi mabüslerimizge, Vatan toprağında taqip etilgen insanlarımızğa bağışlaymız. Masa başında köresiz, boş üç skemle bar. Bu bizim Asan, Nariman, aziz dostlarımıznıñ yerleri. İnşalla, inanam, kelecek sefer, 2023 senesiniñ imlâsında olar bizim yanımızda olurlar ve biznen beraber bu imlânı yazarlar. Daa bir şeyni qoşmağa isteyim, biz barmız, tilimiz yaşay ve yaşaycaq. Epiñizge muvafaqiyetler tileyim. Alla qolay ketirsin. İmlâğa keçmezden evel men sizni imlânıñ yazıluv şartlarınen biraz tanış etmege ister edim. Birinci, imlâ, istegiñizge köre latin ya da kiril urufatında añlayışlı tarzda elnen yazılmaq kerek. İmlânıñ oqulması yekünlengen soñ, metinleriñiz bir saat devamında foto ya da skan şekilinde Nefes teşkilâtınıñ poçta qutusına yollanılmalı. Adıñız, adresiñiz, telefon nomerañız ve Facebook ya da Instagram esabıñızğa bağlantı belgilenmek şarttır. Yazıları aydın oqulmağan işler ve yaramay yapılğan foto ve skan-kopiyalar baqılmaycaq. Yollanılğan işler qabul etilüv vaqtı bitkeninden eki saat keçken soñ, imlânıñ metini em latin, em de kiril urufatında Nefes teşkilâtınıñ Facebook ve Instagram saifelerine yerleştirilecek. İmlânı hatasız yazğan iştirakçiler mukâfatlarnen taqdirlenecek. Neticeler martnıñ 21-nde Nefesniñ Facebook ve Instagram saifelerinde ilân etilecek. Alla qolay ketirsin. Endi imlânıñ özüne keçemiz. Birinci sefer men imlânıñ metinini başından soñunace oquycam. Mende tek sen barsıñ milletim serlevalı metin. Mende tek sen barsıñ milletim. Devletler, akimiyetler kele ve kete, zamanlar deñişe. Etrafta yañğırağan tiller ve lehçelerniñ yerine başqaları kele. Lâkin bundan seyare dönümi yavaşlamay, küneş ve yıldızlar sönmey, vaqıt toqtamay. Nice-nice ağır qara künler kelip keçti halqımıznıñ başından. Tilimizni yoq etmege tırışqanlar, milletimizniñ eñ acayip insanlarını apshanelerge qapatqanlar, qurşunğa oğratqanlar, halqımıznı Vatan toprağından sürgün etkenler qaydalar şimdi? Topraq oldı, kül oldı, ayağımıznıñ tübündeki toz oldılar. Halqım ise yaşay. Er şey keçer, toz olur. Tek bu künlerde er birimiz sanki bir sınavdan keçemiz. Halqqa sadıqlıq, vatanperverlik, cesürlik sınavından. Aramıznı bozğan alçaq duyğular çette qalsın ve olarnıñ yerini milliy añlam, milliy ğurur alsın. Bir-birimizge qol tutayıq. Can ağırtuvlar, boş davalar keçmişte qalsın. Qomşunıñ qapusına kelgen belânı bizim belâmız dep sanayıq. Er bir insanımızğa diqqat eteyik. Quvetimiz birlikte ve biri-birimizge köstergen ürmettedir. Çetten kelip, iç kimse suallerimizge cevap bermez, meselelerimizni çezmez, duyğularımıznı añlamaz. Tek özümiz. Mende tek sen barsıñ, milletim. Er şey keçer, devletler, akimiyetler, qanunlar. Vatanımız qalır, biz qalırmız ve iç bir şeyni unutmamız. Yazamız serlevasını, Mende tek sen barsıñ, milletim. Mende tek sen barsıñ, milletim. Devletler, akimiyetler kele ve kete, zamanlar deñişe, etrafta yañğırağan tiller ve lehçelerniñ yerine başqaları kele. Lâkin bundan seyyare dönümi yavaşlamay, küneş ve yıldızlar sönmey, vaqıt toqtamay. Devletler. Akimiyetler kele ve kete. Akimiyetler kele ve kete. Zamanlar deñişe. Zamanlar deñişe. Etrafta yañğırağan tiller ve lehçelerniñ yerine, etrafta yañğırağan, etrafta yañğırağan. Etrafta yañğırağan tiller ve lehçelerniñ yerine, Etrafta yañğırağan tiller ve lehçelerniñ yerine başqaları kele. Başqaları kele. Tiller ve lehçelerniñ yerine başqaları kele. Lâkin bundan seyyare dönümi, lâkin bundan seyyare dönümi yavaşlamay. Lâkin bundan seyyare dönümi yavaşlamay. Küneş ve yıldızlar sönmey. Küneş ve yıldızlar sönmey. Vaqıt toqtamay. Küneş ve yıldızlar sönmey, vaqıt toqtamay. Yañı satırdan, yañı abzats, yañı satırdan. Nice-nice qara künler kelip keçti halqımıznıñ başından. Nice-nice. Qara künler, qara künler kelip keçti halqımıznıñ başından. Kelip keçti halqımıznıñ başından. Tilimizni yoq etmege tırışqanlar, milletimizniñ eñ acayip insanlarını apishanelerge qapatqanlar, qurşunğa oğratqanlar, halqımıznı Vatan toprağından sürgün etkenler qaydalar şimdi? Tilimizni yoq etmege tırışqanlar. Tilimizni yoq etmege tırışqanlar. Milletimizniñ eñ acayip insanlarını Milletimizniñ eñ acayip Milletimizniñ eñ acayip insanlarını apishanelerge qapatqanlar. Apishanelerge qapatqanlar. Qurşunğa oğratqanlar. Qurşunğa oğratqanlar. Halqımıznı, halqımıznı Vatan toprağından sürgün etkenler. Halqımıznı Vatan toprağından Vatan toprağından sürgün etkenler. Sürgün etkenler qaydalar şimdi? Sürgün etkenler qaydalar şimdi? Qaydalar şimdi? Topraq oldı, kül oldı, ayağımıznıñ tübündeki toz oldılar. Topraq oldı, topraq oldı, kül oldı. Ayağımıznıñ tübündeki toz oldılar. Ayağımıznıñ tübündeki toz oldılar. Ayağımıznıñ tübündeki toz oldılar. Halqım ise yaşay. Halqım ise yaşay. Er şey keçer, toz olur. Er şey keçer, toz olur. Yañı satırdan abzats. Tek bu künlerde er birimiz sanki bir sınavdan keçemiz. Tek bu künlerde, tek bu künlerde er birimiz, er birimiz Sanki bir sınavdan keçemiz. Sanki bir sınavdan keçemiz. Tek bu künlerde er birimiz sanki bir sınavdan keçemiz. Halqqa sadıqlıq, vatanperverlik, cesürlik sınavından. Halqqa sadıqlıq, halqqa sadıqlıq, vatanperverlik, vatanperverlik, Cesürlik sınavından. Vatanperverlik, cesürlik sınavından. Aramıznı, aramıznı bozğan alçaq duyğular çette qalsın ve olarnıñ yerini milliy añlam, milliy ğurur alsın. Aramıznı bozğan, aramıznı bozğan alçaq duyğular, alçaq duyğular çette qalsın ve olarnıñ yerini Ve olarnıñ yerini milliy añlam, milliy ğurur alsın. Ve olarnıñ yerini milliy añlam, milliy ğurur alsın. Milliy ğurur alsın. Bir-birimizge qol tutayıq, can ağırtuvlar, boş davalar keçmişte qalsın. Bir-birimizge qol tutayıq. Bir-birimizge qol tutayıq. Can ağırtuvlar, can ağırtuvlar. Boş davalar keçmişte qalsın. Boş davalar keçmişte qalsın. Bir-birimizge qol tutayıq, can ağırtuvlar, boş davalar keçmişte qalsın. Qomşunıñ qapusına kelgen belânı bizim belâmız dep sanayıq. Er bir insanımızğa diqqat eteyik. Qomşunıñ qapusına. Qomşunıñ qapusına kelgen belânı, qomşunıñ qapusına kelgen belânı bizim belâmız dep sanayıq. Qomşunıñ qapusına kelgen belânı bizim belâmız dep sanayıq. Er bir insanımızğa. diqqat eteyik. Er bir insanımızğa diqqat eteyik. Quvetimiz birlikte ve biri-birimizge köstergen ürmettedir. Quvetimiz birlikte. Quvetimiz birlikte ve biri-birimizge köstergen ürmettedir. Ve biri-birimizge köstergen ürmettedir. Çetten kelip iç kimse suallerimizge cevap bermez, meselelerimizni çezmez, duyğularımıznı añlamaz. Çetten kelip. Çetten kelip iç kimse suallerimizge, iç kimse iç kimse suallerimizge cevap bermez. Meselelerimizni çezmez. Meselelerimizni çezmez. Meselelerimizni çezmez. Duyğularımıznı añlamaz. Duyğularımıznı añlamaz. Duyğularımıznı añlamaz. Tek özümiz. Tek özümiz. Yañı satırdan Mende tek sen barsıñ, milletim. Mende tek sen barsıñ, milletim. Yañı satırdan Er şey keçer. Er şey keçer, devletler, akimiyetler, qanunlar. Er şey keçer, devletler, akimiyetler, qanunlar. Er şey keçer, devletler, akimiyetler, qanunlar. Vatanımız qalır, biz qalırmız ve iç bir şeyni unutmamız. Vatanımız qalır. Vatanımız qalır. Biz qalırmız. Biz qalırmız. Ve iç bir şeyni ve iç bir şeyni unutmamız. Ve iç bir şeyni unutmamız. Noqta, bu soñki cümle edi metinniñ. Endi başından soñunace oquyım ve teşkeremiz. Mende tek sen barsıñ, milletim. Devletler, akimiyetler kele ve kete, zamanlar deñişe. Etrafta yañğırağan tiller ve lehçelerniñ yerine başqaları kele. Lâkin bundan seyare dönümi yavaşlamay, küneş ve yıldızlar sönmey, vaqıt toqtamay. Abzats. Nice-nice qara künler kelip keçti halqımıznıñ başından. Tilimizni yoq etmege tırışqanlar, milletimizniñ eñ acayip insanlarını apishanelerge qapatqanlar, qurşunğa oğratqanlar, halqımıznı Vatan toprağından sürgün etkenler qaydalar şimdi? Topraq oldı, kül oldı, ayağımıznıñ tübündeki toz oldılar. Halqım ise yaşay. Er şey keçer, toz olur. Tek bu künlerde er birimiz sanki bir sınavdan keçemiz. Halqqa sadıqlıq, vatanperverlik, cesürlik sınavından. Aramıznı bozğan alçaq duyğular çette qalsın ve olarnıñ yerini milliy añlam, milliy ğurur alsın. Bir-birimizge qol tutayıq. Can ağırtuvlar, boş davalar keçmişte qalsın. Qomşunıñ qapusına kelgen belânı bizim belâmız dep sanayıq. Er bir insanımızğa diqqat eteyik. Quvetimiz birlikte ve biri-birimizge köstergen ürmettedir. Çetten kelip, iç kimse suallerimizge cevap bermez, meselelerimizni çezmez, duyğularımıznı añlamaz. Tek özümiz. Mende tek sen barsıñ, milletim. Er şey keçer, devletler, akimiyetler, qanunlar. Vatanımız qalır, biz qalırmız ve iç bir şeyni unutmamız. Sağ oluñız.